Manya Nyasae agakobekera ase ogotoka, ase okonyuomwa egetare igoro. Nyasae akamanya mosacha ki orakonyuoma omweng'e igo ogo- ogocha otindete oake enyomba ng'a paa! Kwaregereire gotama bono, ng'aki ngokora? Nyasae akamanya ng'a okoba omweng'e buna inche. Nyasae akamanya ng'a ogotwara etukia ekegoko, nonya eira yari chisarunde chionsi pi, tekoba. Mbarenge more nainche. Yaani Nyasae akamanya ng'a aye orabe omonyerere, omonyerere noragere emiaka hundred, nosibwa obucheri. Yaani Nyasae akamanya egento ogocha koba. Naigwe basa basa. Naigwe base ogotebia principal ng'a totama korwa esukuru eye. Principal toboa, yaani Nyasaye principal, Nyasaye amanyete ng'a esukuru eria kiabonyoru, okonyerosia riria gwetegire ng'a nokoba. P.O. Box. Interest. Bono okumeti oigwete, oigwete kiabonyoru through osmosis. Bono naende bera. Naende Nyasae akamanya ng'a bono mbarabwo bagokobesia. Nyasae akamanya, Igwa, abanto ba moikaransete ang'a noche obe omochumbi. Yaani Nyasae amanyete ng'a tokoba. Igwa! Yaani Nyasae amanyete kera omonto egento akoba baka ekieni, akamanya ng'a aye okoba omomwamu. Chocolate. Yaani Nyasae amaete ng'a okoba omomwamu, yaani abanto mbare abatari kwegena amang'ana a Nyasae, Nyasae agakorosia otari koancha amariko agoteba ng'a we are fearfully and wonderfully, yaani totongire ase enchera y'okoirokia na ey'ogokumia, agoteba ng'a Nyasae akamanya ng'a aye nomomwamu egesunte, yaani nonye chintetere morabese orabese obe buna omosongo, lakini ogokwana ekegusii ebituma ime. Igwa, when your days are over, you have to get out of this world. Kera amatuko abo araye, goika orue ase ense eye. And before you die, and you understand one day you will die. Before you die, be acquainted with God. Be acquainted, bonded with God, yaani manya, manyana na Nyasae. Ayio chairman oria yaewa ribaga mapema, chairman oria yateba ng'a tokonya goeta, ngoeta tore, tore ne chirecord. Ng'ai ache? Abana bono bakoegwa ikomi ikomi, nabaerese. Kera amatuko akoera, igwa egetabu gekorwa Job, egetabu gia Job 7, 2, 2, ogende 6, ogende 8. Banto mbaikorika bibungo, onye nenamba y'omwesimigwa ero. Naende okoigwa abanto bagoteba ng'a amaiso y'ogosoma ebuku nare, lakini aye emupesa ero naro. Aye omokungu oria agende.